dengan saya, Siegfried Raya Herman. Di hari ini beta akan kasih tips bagaimana berolahraga ala beta. Yang pertama, regangkan otot. Yang kedua, beta akan memperagakan cara bagaimana beta push up. 2 hours later. Sit up. Wait till you see the... No, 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 no. Oke, sekian dari beta. Katong akan baku dapa dengan vlog selanjutnya.